Yn y fideo yma, rydw i am edrych ar sut I luosi ffracsiynau cymysg. Peth haws I wneud fan hyn yw newid y ddau ffracsiwn I ffracsiynau pendrwm. Os chi wedi gweld un o'r fideos blaenorol, byddwch chi'n cofio I wneud hwn. Rwy'n cymryd y rhif cyfan fan hyn, 2, lluosi gan yr enwadur, sef 5. So 2 lot o 5 yw 10. Ni'n adio'r top, sy'n neud 12. A mae hwnna'n troi mewn I ffracsiwn pendrwm sy'n 12 dros 5. Fi eisiau lluosi hwnna gan y rhif sy'n fan hyn, y rhif cymysg. Eto fi'n newid hwn mewn I ffracsiwn pendrwm. So 3 cyfan, lluosi gan 2 yw 6. Adio un ar y top yw 7. So mae hwnna'n troi mewn I 7 dros 2. Lluosi ffracsiynau, 12 lot o 7 yw 84. 5 lot o 2 yw 10. Chi wedyn yn gofyn, sawl 10 sy'n mewn 84, 8 cyfan, gyda 4 ar ôl, so fi'n sgwennu hwnna fel 4 dros 10. Fel ni'n gwybod, mae 4 dros 10 yn symleiddio, so mae hwnna'n 8 cyfan, a mae 2 yn mynd mewn i'r 2. 2 yn mynd mewn I 4 dwywaith, 2 yn mynd mewn I 10 5 gwaith. Yn yr ail enghraifft, 5 lot o 2 yw 10, adio 1, 11 dros 2. Lluosi gan 3 lot o 7 yw 21, adio 4 yw 25 dros 7. Sy'n rhoi ateb I chi. 10 lot o 25 yw 250, so adio 25, 275 dros 14. Chi wedyn yn gofyn faint o 14 sy'n ffito mewn I hwn. So, byddwch chi'n gweud, chi'n gwybod bod 10 lot o 14 yn 140. So, 10 lot o 14 arall yw 140. So, mae hwnna'n meddwl bod 20 lot o 14 yn 280 sy'n rhy fawr. So, mae'n gofod bod yn 19 lot o 14. So, 19 cyfan. A mae 19 lot o 14 yn 266 sy'n gadael chi, os chi'n cyfrio 266 lan I 275, a'r ateb yw 9. Mae'r ail un yn eitha cymhleth, ond cymerwch eich amser I redeg nôl trwy y fideos. Sylwch pa mor handi yw lluosi gan 10. Sy'n helpu chi. A wedyn, ceisiwch y ddoi gwestiwn yma yn yr ymarfer. Pob hwyl, mwynewch.